Indijanska banana. Paf, paf, neki bi rekli. Njam, njam. To je jedan tako prekrasan miris. Meni, ne znam da li me više podsjeća na šumsku jagodu ili bananu. Nemam pojma, ali najdraže mi je to voće. S lubenicom, naravno. I šumskim jagodama. Njam, njam. Evo, sad ne možeš ga prerezati. I su koštice. Vidi ga. Ma, savršenstvo. Koru baš i neću. Predobro. Do srži je istišan šta god mogu. To je to. Njam, njam. Indijanske banane idemo skupiti još. Iako je 10 € kila.